Ema, kui pitk sa oled? Sinu pitkus. Ei, natuke lühem pane. Viis senti ikka vähem. Palmgi 7 senti. Viis, pär viis, jah? Umbes. Umbes on pimenti palju mõelda. Ma ei tea, me pole me palju ennast nüüd. 155. Langevarju oli jõu. Siia pole 3. Miks peaks hirm olema? No ikkagi selline lendamine ja... Ei, mina ei tea kedagi, ma mere peal harjun suurte lainetes ning laine kurkus tiiru ajatein ja mina küll praegu ei tunne mitte kedagi. Millal selline mõte tuli üldse langevarjuga hüpata? Et enam sõgus ei saa mõtelda, et võiks ju korra proovi teha, kui suab. Me pidi minevasta, aga minevasta me ei kihnus hiljaks ning mis tegemat on, see tuleb pea teha ju. On veel peale langevarju hüppe, mida veel tahaks nagu järgi proovida? Ei tea, praegu nagu tulegi meel, aga ei mõsta öelda. See tuleb äkest, kui mõni ari tegemata. Ei taata siin vielä. Temale julgastuseks. Ei, esimest korda muidugi. Seda muskutari filmi oled näinud. Üks kõigi ja kõik ühe eest. Mõtel, mis sugib see variant kõige rohkem. Vaata, praegu me hüppame teisega koos, aga järgmine kord me teeme vastupidi, et me hüppame ise kellegiga koos. Üks kõigi ja kõik ühest, et ühel tuleb hulju mõte pähe, ning siis teostame kõik hulkas, et see ennemgi see asi on. Läheb nüüd kohe. Muist meist allid kuued soovad, muist meist allid kuued soovad. Muist meist liiva liidetakse, muist meist liiva liidetakse. Ja küll, et meie tahtin ka oma kihnu kõrtega minna, oleks nüüd omati lubatud ühe jumal. Ma küll arvan, et võiks panna. Mina vannas küll kihnu kõrdi, mis see kah vander parem on. Ainuke jama on siis, kui paneti jala maha enne instruktorit. Sellepärast, et siis on teie raskus ja instruktori raskus ja varju raskus kõik teie seal ühe jala otsas. Et siis võibolla kasti läheb, saate varjuga juhtida natukene keerata ühele teisele poole. Ja see oleks hea, see oleks hea. Vaadata ilus vaage on siit Rapla peale. Nii, kuule, aga nüüd ongi kogu värk. Proovi endale brille korra ette, pane siit otsa eest. Ma arvan, et ma tõmban vähe pingu mõnest. Nii. Pane nii. Pane natuke, nii. Nüüd on see vähe inimlikum olla. Jah, nii. Kuule, jutt on kõik meeles või? Noh, kui sa üleval ka veel loed nimed sõnad peale, ma arvan, et kas siis on. Päike juba läinud looja, hinge õht meil annab sooja, järve kohal õlju kudu loos. Ma nimesin hellalt tembab suudusena, mulle kingid pilve piirid kahvatanud kuud. Võta! Ei, lase ennast julgelt trippu nagu päriselt. Muidugi jalad peavad sul taha pool olema. Pane jalad lennukis põhi alla, ära kaarda üldse. Pane, pane. Ei, põhi alla, see on teine pool. Ah, kurat. Näed väga hästi. Oi, see kurat! Ja kus käed olid? Ja see ongi kogu su lendamise asend. Muud mitte midagi sa meeles pidama ei peagi. Kui ma patsutan, mis siis teha tõtsid? Käed. Ja kõik. See on kõik, mis sa meeles pead hoidma. On hea või? Jah. Kurat on parem. Lenda järsume virve, lenda, lenda järsume virve, lenda, tule elamana tagasi. Mamma tuleb sealt punasega üle. Näed, see on see täpi. Mamma kargaski, saate aru. See on see. Aga mamma igatahes karga see, nii et nüüd on ainult maandumine veel. Mamma on väga tubli igatahes. Näe jala pehus. Oli äge. Õige tiil tõhli. Aga vätikud pange vähe. Tuulgeb läbi kõrst. Väga vahva oli. Nüüd on see kari, et suurim au on olla lendur. Ohu vallas meil avat uut on tee. Kõige kallim meile lennuk. Aga neiud, nad oodaku meid veel. Virve, mitu aastat noorem oled nüüd? 10. Väga ja väga tore oli. Reis on tehtud ja asi on tutt. Nii.
Sa oled hirmus häveliks, sa hoidsid kätt kogu aeg niimoodi nina ees. Ma mõtlesin, aga ta külgi lööma muidu. No mul oli niuke kõva plaan ju sinuga. Jääme uuesti, hakkame plaani pidama. Mis nendel on? Elagu noorus! Kus see? Vanadus tuleb nii kui nii!